есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Уи иӡеижә рзыҳәан дыргеит, арра дара иԥхьеит, арра маҵурахьы, уа дшыҟаз ари ҳаибашьра ду иалагеит. Уи ҳаибашьра ду ианалага, Украина дагеит. Украина дшыҟаз, уа ахәра иоуит. Ахәра аниоу, агоспиталь ахь дышьҭарҵеит. Украина ақалақь, это, Житомир ҳәа иҟоуп. Житомир, убра агоспиталь аҟны дышьҭан, уа нас анемец игаанӡа Украина, уа дшышьҭазгьы еибадырит убра Щербатый Селифон Филипп-иԥа ҳәа уа местный инхоз, уи нас иалҵыз уи ауп, уи сабду иакәхеит иара. Убра реибадырра, убра госпиталь ҟалеит, еицышьҭан убра госпиталь аҟны ишышьҭаз, Украина, нас анемец инапахьы ианааига, арҭ дырҵәахит, иаразнак дыргеит, солдаҭмызт, дрымшьуаз, иара ма аплен дыргон, иаразнак наҟ ддәықәырҵон, Германиаҟа ду. Саб дырган, апогреб аҟны дырҵәахит, анемец дана. Дызҵәахыз Щербатый Селифон Филипп-иԥа ҳәа даан уи. Дҵәахны дрыман, нас ари ахәра имаз ирԥҳақәа хон, егьин иаразнак дызцо дыҟаӡамызт, нас дыбналан дабацоз, зегьы иакәшан иаҟан усҟантәи аԥхьатәи аамҭа азыҳәан. Нас хәыҷык аамҭа анбжьыс, уа 15 мшы, 20 мшы, егьи иҵегь ианбжьыс, нас апартизанцәа ааиуа иалагеит. Адырра ҟаиҵазар акәхап ани зҵаны даҟаз Щербатый Селифон. Ани Украина дара, анемец идгылозгьы ҟамлеи, аха арахь аурыс идгылозгьы ыҟамызт. Нас апартизанцәа знык-ҩынтә иааит рыҩны. Уахынлан иааиуан апартизанцәа, ари ушьҭа дцо данаҟала, апартизанцәа дрыццеит. Апартизанцәа дрыцны дцеит, нас аха ичаст изыԥшаауазма, саб макьана уа акыраамҭа урҭ апартизанцәа рҟан, аха усҟан азакәан иҟаз ала уара участ уԥшаар акәын уахьыҟазаалакгьы, мамзар предатель ҳәа уршьуан иаразнак. Усҟантәи хәыҷык ашәарҭарақәа ыҟан. Ииулак иԥшааит, ичаст иԥшаан, еиҭа аибашьра иациҵеит. Германианӡа днеит. Германиа даҽазныкгьы идырхәит. Убри Германиа данырхәо, уа иоуп, 46-м ауп арахь данаа. 45 рзыҳәан аибашьра ианеилга, иарбан госпиталь дахьышьҭаз сеидроуха, иԥсы Украина деиҭагьежьны дааит. Дҵәахны дызмаз ицхрааз рҟны дааит. Дааин, уа даҟазар акәхарын, 10 мш роума, 15 мш роума, уи нас здыруада ду. Нас шәара сеиқәшәырхеит абри, са абриаҟара шәахьсыцхрааз азыҳәан, шәыӡӷаб дсышәҭ ҳәа реиҳәо. 43 рзыҳәан усҟан 14 шықәса ракәын илхыҵуаз лара. Нас нахьа госпиталь дахьа раби бареи аннеиуаз, нас уа ицәымазарик дырбон, егьиуан, нас еибадырхьан. Аби ахәыҷы усҟан шьҭа аибашьра 45 рзы ианеилга, 16 шықәса лхыҵуа дҟалеит, шьҭа ахәыҷы илызҳаит, ишықәса ҭыԥҳахеит. Арҭ данаа, нас сара абриаҟара абзиара сзыжәит, шәара сеиқәшәырхеит, иҳәеит, шәыӡӷаб дсышәҭ ҳәа реиҳәон. Ихы иргәаирԥхазар акәхап, иаргьы иҟазшьа, иуаҩышьа рыла, нас аурысшәа иҳәон, егьиуан, хәыҷык ҵаракгьы иман, егьин абас даҟамызт. Усҟан аурысшәа зҳәозгьы маҷмызт усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аҭаацәа ақәшаҳаҭхеит, аха усҟан сан, нас, илҳәоз ауп ари уажәшьҭа арахь данаа. Уамашәагьы избеит, ииҳәо закәи, сызгоӡаз усҭада, сыздырам, дара, нас, абра дызбахьеит акәымзар. Мап скырцгьы салагеит, аха аҭаацәа ақәшаҳаҭхеит, лҳәеит. Дуаҩ бзиоуп, ари солдат шаҟа дуаҩ бзиоуп, мбаӡо, егьи иддырҽхәалан, аҭаацәа ақәшаҳаҭхеит. Ирымаз ахәыҷы усҟан аибашьра ашьҭахь ирымазгьы урҭ ҳара ҳаиԥшым акәмызт даргьы шыҟаз. Ирымаз ахәыҷы рыман, уантәи идәықәлеит. Амҩа шаҟа иқәыз сеидру, мызкы, ҩымз, адәыӷба зны аидара мҩаԥызгоз уи ала иаауан, зны шьапыла иаауан, зны ирымԥыхьашәо акала убыс мацара Аԥсны аҟара иааит 46 рзыҳәан. 46 рзыҳәан ианаа, ари 7 шықәса даҟаӡамызт, ихабар рыздырӡомызт аҩны. Ари дыбжьаӡит, аха дабаҟоу ҳәа, нас, имгәжәажәоз, ус иӡбахә раҳаит, нас ицоз ауардынла, абас ицақәоз, аҽқәа рыла иныҟәон, егьи, нас арҭ шьапыла иаауеит, ирымаз. Арҭ, иаразнак ирԥылеит, уардынла ирԥылт. Усҟан ҳқыҭа мацароума, ақырҭқәа зегь ус иҟамыз, иабаҟаз, амашьынақәа рымамызт, егьымызт, аиашаз. Абас иԥылан, иаарылаҩит зегьы, 7 шықәса ибжьаӡны иҟаз ауаҩы данаа. Арахь лара абызшәа лыздырам, ҳара ҳтәқәа, аурысшәа рыздырӡом. Азнык азыҳәан дрыдыркылт, ҳара, ҵасла ишыҟаз ала, ари иаразнак лааигәара днеиӡом, аԥсуара ишатәыз еиԥш, ихы нахига-аахиго далагеит, аха ари уамашәа илбеит зынӡа, сабаанагеи лҳәан, нас ддәықәларц далагеит, аха дызгода, зны сҽысшәуеит лҳәеит, зны аӡы сҽасҭоит лҳәеит Кәыдры. Абас еиԥш аума илхылгеит ҳан. Дынхеит, нас аԥсшәагьы лҵеит, егьит, нас ҳа ҳархылҵит, ну, иара ахәрақәа имаз зегьы ихҟьаны, сара 5 шықәса схыҵуан саб данԥсуаз. Дышқәыԥшыз дыԥсит, избанда ахәрақәа иман, егьи, уи аус иуан, данааҵәҟьа аус иуан, бухгалтерс аус иуан, ақыҭа аан, егьи хәыҷык аҵара иман, егьи, ичымазара иахҟьаны, иаара изнымҵаӡеит. Ҳан 15 шықәса ҵуеит лыдунеи лыԥсахижьҭеи, уи 87 шықәса ҳлааӡеит, гәаҟрала, аиаша азыҳәан, нас хҩык ахәыҷқәа лара илзыхьанҭан, уамак ала илзыхьанҭан иара, аха больница аан аусура далагеит, ақыҭа аан уахь, уа аус луан, санитаркас уа далагеит, нас хәыҷы астоловаиа аадыртит, егьит, абас ақыҭан хыџьара аус луан ҳныҟәылгарц азыҳәан. Хҩык ахшара абас илааӡеит, ҩыџьа аҷкәынцәеи саҳәшьеиҳаби, быжьба раан стәазар ҟалан, сан сылгалон уахь, сылгалон. Урҭ уа акаамеҭ инымхаӡеит дара уа, Житомир, ари ашәҟәқәа ара лыԥсҭазаара хәыҷык иуадаҩны ианаҟала, уи аԥошьҭагьы шԥаҟаз, аха адырра ҟалҵан, сабду уа дыхҵәан, дааит абрахь, Аԥсныҟа дааит. Аӡыбжьа дынхон абра, Очамчыра араион Аӡыбжьа ақыҭан, абра нхара ҳәа дааит. Ашәҟәы ицу ала, Иапониа дшеибашьуаз убри аанарԥшуеит. Уанӡагь днаӡеит, иара зегьы дрыхьӡеит, абри иԥсҭазаара аан, 7 шықәса рыҩнуҵҟа даара аџьабаа ихигеит, излаҟаз ала. Ирԥҳа ан иман, ирԥҳа. Иара уи ауп чымазарас дызгазгьы уи ауп иара. Ирԥҳақәа хәын. Усҟантәи аҳақьымцәеи уигьы, нас уиаҟарагьы иабаҟаз, ацхыраара ҟарҵартә еиԥш. Иаҟан амедальқәа аҟан, аха ҳара абри, нас аибашьра анаҟаз, абри зланхаз Седра сан лдокументқәа рҟан иагәылан инхеит, абри абӷьыц акәымзар, егьи амедальқәагьы зегьы, нас ҳаҩны рыблит, егьи аҭара ду. Ҳалахәмаруан ҳа ҳхәыҷқәа, зегьы даара цқьа иҳаздырӡомызт, аха амедальқәа рацәаны иаҟан. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.